duysun bilen, bilmeyen, düşünen baş da Akif. Kelimeler işleyen, mahir nakkaş da Akif. Yolda öne sürülen, halk adamı görülen, hakka karşı dökülen, gözlerde yaş da Akif. Sayın Kaymakamım, sayın protokol üyeleri, değerli misafirlerimiz, sevgili öğrenciler. Mehmet Akif Ersoy'u anmak üzere hazırlamış olduğumuz Milletin Sesi Mehmet Akif temalı programımıza hoş geldiniz. Programı arz edelim. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, Kur'an-ı Kerim tilaveti, Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerinin adlı şiirinin okunması, Milletin Sesi Mehmet Akif temalı tiyatro ve oratoryo gösterimi kapanışı. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Sen Türklüğün baş tacı, sembolü, onurusun. Sen bu necip milletin her şeyi, gururusun. Sen bir milli ruh, iman abidesi Mehmet'sin. Sen tek başına Mehmet değil, koca milletsin. Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Ender Öztürk'ü sahneye davet ediyorum, arz ederim. Sayın Kaymakamım, sayın protokol üyeleri, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve kıymetli veliler. Ayvalık İmam Hatip Ortaokulu olarak düzenlediğimiz Mehmet Akif Ersoy anma programına hoş geldiniz. Mehmet Akif Ersoy 27 Aralık 1936 tarihinde vefat etmiştir. Ve bugün 27 Aralık 2022. Vefatının 86. yıl dönümünde hürmet, rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Akif, benzersiz bir kahramanlık ve vatanseverlik destanı olan İstiklal Marşımızla hem milletimizin gönlünde taht kurmuş hem de tarihimizin en önemli şahsiyetleri arasında yerini almıştır. Bu yerini de sonsuza kadar koruyacağından hiç şüphemiz yoktur. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyen vatan şairi Mehmet Akif, İstiklal Marşı'nı tüm kalbi duygularıyla yazmış, Türk milletine eşsiz bir armağan bırakmıştır. Aynı zamanda ben milletim için parayla şiir yazmam diyecek kadar da vatanseverdir. Mehmet Akif son zamanlarında milli mücadele günlerinden bahsediyordu. Söz İstiklal Marşı'na intikal etti. İstiklal Marşı denince üstadın gözleri büyümüş ve parlamıştı.
anlatmaya başladı. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değildir. O milletimin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur demiştir. Kendisini rahmetle anarken aziz hatırasının önünde bir kez daha saygıyla ediyorum. Konuşmamı Mehmet Akif'in şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Hatırlar mısın? Doğduğun zaman sen ağlardı, gülerdi alem. Öyle bir yaşam sür ki ölümün sana gülüş olsun, halka matem. Hepinizi bu duygu ve düşünceler içiyle saygıyla selamlıyorum. Arz ederim. Yurt için verecek canımız vardır. Sınırlar çizecek kanımız vardır. Tarihi süsleyen şanımız vardır. Zaferle yoğrulmuş mayamız bizim. Okulumuz öğrencilerinden Burak Yarar'ı sözlerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim'in Fetih Suresi'nden bir bölüm okuması için sahneye davet ediyorum. Arz ederim. Düşman çizmelerimi çiğneyecekti bu vatanı.
dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı? O zaman Mehmet Akif'in yükselen sesi vatan semalarında böyle bir zamanda gürledi. Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitleri adlı şiirini okuması için öğrencimiz Ayşenur Damar'ı sahneye davet ediyorum, arz ederim. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşşut ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşette bu bir Avrupalı? Dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş, açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer mi hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında, Avustralya ile beraber bakıyorsun. Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada. Vahşetler renk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani sağolağdan zuldür bu rezil istila. Ah, ah o 20. asır yok mu? O mahluk yasil. Ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Puslu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölüm püskürüme değer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkaz beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak boşanır sırtlara, vadilere sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş doğunan merteller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını, durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız sayyare. Top tüfekten daha sık gürleyen mermiler. Kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecda dinerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedri'nin arsanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makber kimler katsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Sen ki son ehli salimin kırarak salvetini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i. Kılıç arslan gibi iclalini ettin aylan. Sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken İslam. O demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecra mı adın? Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. Kurtuluş günlerine şairce bir bakıştır Akif. Top
toplumun yüreğinden inançla haykırıştır Akif. Coşkulu söyleyelim, inlesin dağlar taşlar, marşımızı söylerken yücelir tüm yurttaşlar. Okulumuz öğrencilerinin hazırlamış olduğu Mehmet Akif temalı tiyatro ve oratoryo gösterisini hep birlikte izliyoruz, arz ederim. Hak dostum, hak diye başlayalım söze. Şimdi size anlatacağım kişi 149 yaşında bizden biri. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy. İstiklal Marşımızla, Çanakkale Destanı şiiriyle, safahatıyla tanıdığımız, sözünün eri, gençlere önem veren içimizden biri. Aslında görüyorum ki hepimiz birer Akif'iz. Akif 1873'te İstanbul'da doğdu. Babası Tahir Efendi ona Ebced hesabına göre Ragip adını koydu. Ragip gel zaman git zaman değişe değişe Akif'e döndü. Yaşadığı dönemde İstanbul'un önemli müderrislerinden birisi olan babası Mehmet Tahir Efendi'yi örnek aldı. O benim hem babam hem hocam. Hayatta ne öğrendiysem ondan öğrendim. Eğitim hayatını Halkalı Ziraat ve Baykal Mektebi'ni birincilikle bitirerek tamamladı. Bu okulda edebiyat ve şiire merak saldı. Çeşitli gazete ve dergilerde şiirleri yayınlandı. Edebiyat hocası Muallim Naci, "Bu çocukta gördüğüm cevheri hiç kimsede görmedim," demiştir. Akif'in hiçbir cephede savaşmadığını biliyor muydunuz? Vatanını sevmek için illa savaşıp bedenen yara mı almak gerekiyor? Tabii ki hayır. Akif, Kurtuluş Savaşı'nda şehir şehir, cami cami, meydan meydan gezerek milli mücadele hareketine destek vermiş, halkı örgütlemiş ve Kurtuluş Savaşı'mızın öncülerinden olmuştur. Akif, umuduyla, inancıyla, korkma nidasıyla Anadolu'daki bütün canlıları bir olma bilincine eriştirmiştir. Bu duygularla yazdığı şiirlerden bir tanesi de birlik şiiridir. Cehennem olsa gelen, göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer bir tek taşı sandın, hari bir namusun. Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanma yağdırsa. Cehennem olsa gelen, göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp da kaplasak afak bir kızıl sarsa. Değil mi cephemizin sinesinde iman bir, sevinme bir, acı bir, gaye aynı vicdan bir. Değil mi ortada bir sine çarpıyor yılmaz. Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Akif camilerde verdiği hutbelerde halkı birlik beraberliğe davet etmiş, konuşmalarında milli mücadele ruhunun ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Bu camilerden bazıları Kastamonu Nasrullah Camisi ve Balıkesir Zanos Paşa Camisi'dir.
ayrılık girmesine meydan bırakmayınız. Allah'ın hakkınızdaki nimetini düşününüz. Ali İmran suresinde böyle buyuruyor. Ey Müslümanlar! Artık el birliğiyle vatanı savunmanın zamanı geldi. Zaman ümitsizlik zamanı değil. Ümitsizliğe kapılmadan vatan için canımız pahasına savaşalım. Bu vatan hepimizin. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi vatan sevgisi imandandır. Bizlere de bu sevgiye layık olmak düşer. Kardeşlerim, siz geceli gündüzü çalışınız ki bu memleket kurtulsun. Allah'ın izniyle zafer bizimdir. Akif, orduyu ve milleti cesaretlendirmek için Ordunun Doğası adlı şiiri yazmıştır. Yılmam ölümden yaradan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Türkeliyiz, silsilemiz kahraman. Müslümanız, hakka tapan Müslüman. Putlara Allah tanıyanlar aman, mescidimin boynuna çan asmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Millet için etti mi ordum sefer, kükremiş aslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğe vursun zafer, toprağa bir damlası boşa akmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ey ulu peygamberimiz, neredesin? Dinle minaremde öten gür sesini. Gel, sen bana yar ol ki cihan titresin, kimse dönüp süngüme yan bakmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber, gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yıl 1921. Kurtuluş Savaşımızın en çetin geçtiği zamanlar. Mehmet Akif, Burdur Milletvekili olarak mecliste. Milletimizin ve ordumuzun morale ihtiyacı var. Fakat millet olarak bir marşımız bile yoktur. Bu düşünceyle Milli Eğitim Bakanlığı bir yarışma düzenledi. Akif, yarışmaya para ödülü olduğu için katılmadı. Çünkü ona göre vatan sevgisi para ile ölçülemezdi. İlk turda uygun bir şiir bulunamadığı için yakın arkadaşı Hasan Basri Bey'in ısrarıyla Mehmet Akif yarışmaya katılmayı para ödülünü almamak şartıyla kabul etmiştir. Selamünaleyküm abi. Oo, aleykümselam Hasan Basri kardeşim. Hoş geldin. Buyur otur şöyle. Nasılsın? İyi misin Akif? Çok şükür kardeşim. Sen nasılsın?
savaş olur. Peki değil. Unutma kardeşim. Allah'tan ümit kesilmez. Allah büyüktür. Doğru söylüyorsun. Duydum ki milli marş yarışmasına katılmıyor musun? Para için hiç milli marş yazılır mı? Para varsa ben yok. Akif, kardeşim, biliyorsun, zor zamanlar. Ordumuzun, milletimizin morale ihtiyacı var. Belki de senin yazacağın bir şiir hepimizin hislerine tercüman olacak. Birlik beraberlik ruhumuzu ateşleyecek. Gel sen yaz bu şiiri kardeşim. Sana söz, eğer kazanırsan para ödülünü almaz, istediğin yere başlarsın. Haklısın kardeşim. Ben bunu düşündüm. Sana güveniyorum ve senden iyi haberler bekliyorum. Hadi bana müsaade. Haydi Allah'a emanet. Akif düşünür taşınır, arkadaşına hak verir ve yazmaya başlar. Şiiri 48 saatte tamamlar. Kağıdı yetmediği için son kısımlarını duvara yazar. Korkma. Sönmez. Bu şafaklarda yüzen ağut sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Bu millet esir kalamaz, kalmamalı. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en Bu ezanlar ki şahadetleri dinin temeli ebedi yurdunun üstünde benim inlemeli.
dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok, İzmihlal hakkıdır, hür yaşamış, bayrağının hürriyet hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Akif'in yazdığı şiir meclise gelir. Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Supi Bey meclise gelen şiirleri oylamaya sunar. Efendiler, İstiklal Marşı için 724 şiir geldi. Bunlardan 717'si elendi. 7 şiir finale kaldı. Şimdi bu 7 şiiri okuyup sizlerin görüşüne sunacağım. İlk şiir Mehmet Akif Bey'in yazdığı İstiklal Marşı adlı eser. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Buyurun Hasan Basri Bey. Mehmet Akif Bey'in eserinin İstiklal Marşı olarak kabulünü teklif ediyorum. Mehmet Akif Bey'in eserinin İstiklal Marşı olarak kabul edilmesini isteyenler, kabul etmeyenler. Mehmet Akif Bey'in eseri meclisimiz tarafından oy birliğiyle İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir. Milletimize hayırlı olsun. Mehmet Akif, Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazmayı nasip etmesin diyerek İstiklal Marşımızı kahraman ordumuza armağan etmiştir. Akif'in ordumuz için yazdığı eserlerden bir tanesi de Cenk Marşı adlı şiiridir. Ey sürüden arkaya kalmış yiğit. Arkadaşın gitti. Haydi sen de git. Bak ne diyor cepli şehidin. İşit. Haydi git evladım, uğurlar ola. Haydi git evladım, açıktır yolun. Zalimlere karşı bükülmez kolun. Bayrağı çek, ön safa geçmiş bulun. Uğurun açık olsun, uğurlar ola. Eşelevi yerleri, örten karı. Ot değil onlar, dedenin saçları. Dinle, şehit sesleridir rüzgarı. Haydi git evladım, uğurlar ola. Haydi git evladım, açıktır yolun. Zalimlere karşı bükülmez kolun. Bayrağı çek, ön safa geçmiş bulun. Uğurun açık olsun, uğurlar ola. Haydi Levent asker, uğurlar ola. Yerleri yırtan, tel olup taşmalı. Dağ demeyip, taş demeyip aşmalı. Sendeki coşkunla er şaşmalı. Kahraman askerim, uğurlar ola. Haydi git evladım, açıktır yolun. Zalimlere karşı bükülmez kolun. Bayrağı çek, ön safa geçmiş bulun. Haydi Levent asker, uğurlar ola. Haydi git evladım, uğurlar ola. Mehmet Akif'in örnek özelliklerinden bir tanesi de ne pahasına olursa olsun verdiği sözü tutmasıdır. Akif, İstanbul Yeniköy'de bir ahbabıyla buluşmak için sözleşir. Fakat o gün yağmurlu, fırtınalı bir gün olup her tarafı sel bastığı halde Mehmet Akif binbir zorlukla sırılsıklam bir vaziyette söz verdiği yere vaktinde gider. Fakat arkadaşı gelmemiştir. Ertesi gün
Sana bir özür borcum var. Dün sözleştiğimiz yere gelemedin. Hava şahları izin vermedi. Ama duydum ki sen gelmiş ve beni beklemişsin. Sana karşı mahcubum. Beni affet. Bir söz ya ölüm ya da ona yakın bir felaketten yerine getirilmezse ancak var. Haklısın Akif. Senin sözünün eri olduğunu bir kere daha anlamış oldum. Bu bana iyi bir ders oldu. Mehmet Akif yazdığı şiirleri 7 bölümden oluşan Safahat isimli şiir kitabında toplamıştır. Bunlardan bazıları bestelendi. Zulmü Alkışlayamam şiiri de bunlardan bir tanesidir. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdım, hatta boğarım. Boğamasam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 savaşın ardından zalimlik yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem kapamam. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç lafmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysan kim ne duysa o koyunu. Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynu. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. Şu sizin lehçede manası bu mu? Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Hayatının son yıllarında karaciğerinden rahatsızdı. Sevenleri ve öğrencileri onu sık sık ziyarete giderlerdi. Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam çocuklar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Buyurun oturun şöyle. Buyurun hocam size gelin. Sağ olun çocuklar. Neden zahmet ettiniz? Ne gerek? Ne zahmet hocam. Afiyet olsun. Hocam sizi merak ettik. Nasılsınız görmek istedik. Arkadaşlarımızın selamını getirdik hocam. Ve aleykümselam. Geçmiş olsun hocam. Neyiniz var? Karaciğerim çok fenaymış. Fakat olsun. Ne mutlu bana ki peygamberimle aynı yaşta öleceğim. Peygamberimizle aynı yaşta ölmek için dua ediyordu. Duası kabul olmuş olmalı ki 1936 yılında 63 yaşında vefat etti. Ben Mehmet Akif Ersoy. 149 yaşındayım. Bedenim toprak altında fakat fikirlerim, ideallerim ve en önemlisi vatan sevgim hiçbir zaman ölmedi. Ölmeyecek. Çok sevdiğim vatanım için, milletim için ve siz gençler için bu dünyada hoş bir sada bırakabildiysem ne mutlu bana. Selam ve dua edin.
Allah'a bırak çık yola. Cenge deyip çıktı vatan kurtula. Vurdum Allah'a bırak çık yola. Cenge deyip çıktı vatan kurtula. Öyle müyesser mi gaza her kula. Programımız burada da sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Arz ederiz.